شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас киназдаго баракат, рахӀмат лъеги, баракат, рахӀмат тӀаде рещтӀинабеги. Гьадинал мажлисазда, конкурсазда данделъизе Аллагьас нилъее къуват-тавфикъ кьеги. Щибаб данделъиялдасаги Аллагьас нилъее гьениса цӀаларадаги, гьениса бихьарадаги гӀамал гьабизеги тавфикъ кьеги. ХӀакъикъаталда, диналъул яцал, жакъа нилъ конкурсазда гӀахьаллъи, цо-цо чияс абула, жинцайила гӀелму жиндиего цӀалун бугила, жинда волъани гӀоларищин абун, гӀелму жиндиего гӀолеб букӀараани, нилъехъе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀинарун гури дагӀват гьабун, щивав чи жинди-жинди гӀунтиларонищ букӀараб. Гьединлъидал нилъеда бихьана, нилъер цолъиялъ, нилъ цадахъ рекъон хӀалтӀиялъ нилъер ккараб результат гьаб ахирисеб конкурсалъул. Жеги кидагӀаги вукӀинчӀо, 45, 46 чи нилъер конкурсалъ хӀадурлъараб. Амма жакъа нилъеда бихьанаха, долъул нилъ цадахъ рекъон хӀалтӀаран букӀунеб хӀасил. Гьединго, диналъул яцал, нилъер хадуб-хадубги жакъа къоялъ дида росуцани бищун бихьулеб жо буго, цо конкурс гьабун, мажлис гьабун, цо ракӀарун, цолъизе гьарун гъодинаб хӀал гуронани, гӀадамасда цо жо бичӀчӀизабизеги гӀадамал аскӀове щвараб хӀал нилъер гьечӀо. Нилъеца хӀисабе, конкурс, мажлис кин баракатаб букӀинареб. Жакъа нилъер конкурс бугеб заманаялъ, гьадаб 45 чи ахираб заманаялъ кида данделъун рукӀараб? Кида додин аскӀов гӀодов чӀун рукӀараб? Кида гъодинан цо чай-майлъе, сок-мок гьекъон гъадинаб хӀал, гьагъаб положениялъе кида ахираб нухалъ рукӀараб? Гьагъаб буго нилъеца конкурс гьабиялдалъун нилъее щвараб хӀасил. Гьединго нилъер чан нухалъ нилъеца мажлис гьабулеб, кигӀан заман гьабулеб? Гьадинан нилъ ракӀаризе щвей, гӀецӀго Аллагьасе гӀоло мурад-къасд гьечӀого, хӀалтӀи тӀагӀизе гурони хӀинкъичӀого, гъулухъ ине гурони хӀинкъичӀого, вачӀарав чи Аллагьасе гӀоло, Аллагьасда хӀинкъун, гьадинаб мажлисалде рачӀин, гьеб гӀеларищ нилъее иман букӀиги, авараг вокьиги, Аллагьасул нух кколелъ нилъ ратинги. Аллагьас, диналъул яцал, нужедаги, киназдаго, росдадаго, районадаго баракат лъеги, баракат тӀаде рещтӀине гьабеги, нилъеца жакъа цодаб нашид ахӀун, вагӀза гьабун, гъодинаб къагӀидаялъ нухда бачила, гӀенеккизеги, гӀенеккиялда гӀамал гьабизеги тавфикъ кьегиха. Нилъеца гьанже рагӀитӀарахъа нашид ахӀизе, иншаллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. АлжанагӀатилъулев жужахӀ сон унев, салам дуде нижер, я Расулуллагь. Сират шагьралъулев шайтӀан лъутулев, салам дуде нижер, я ХӀабибуллагь. Хириязул къутӀб бугьецизе, ТӀагьаян ахӀулеб дир хӀухьелалъул, бухӀине киб бугеб каранда жаниб, киниги дир хиял тавбу гьабизе, гьунар дуца кьеги, вокьулев Аллагь. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Гьанже, диналъул вацал, цоги бицун тела. Ва нужеда бицунги букӀун тела цо лъабго чиясул къиса. Нохъода жаниб хутӀун жодор хвасарлъи гьечӀеб. Цо сапаралъ унеб заманаялъ, цо лъабго чи жакъа нилъер гӀадаб гостиница жоги букӀинчӀеб заман хадуб мехалъ, нохъоялда жаниб сордо гьезе арал, гьадабаз цебе кӀудияб кьолиги бачӀун гьадабаз жаниб хутӀарал руго, къватӀире рачӀине нухги гьечӀого. Жакъа гъодинаб къагӀида нилъее тӀаде бачӀарани, нилъеца пикру гьабеха, нилъеца щибдай гьабилин абунха. Гьанже гъодин гъо хутӀараб заманаялъ, гъо цояс гъозда гьоркьоб абулеб буго, нилъеца Аллагьасда гьаризе кколила, нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамалалдалъун нилъ гьаб бакӀалъ хвасар гьарилин абун. Гьанже цояс абулеб буго, я БетӀергьан Аллагьилаха, жиндир ругила херав эбел-эмен, жинцайилаха кидагӀаги рокъов щвараб заманаялъ лъимал-хъизамалъе кванай жо кьечӀила, гьел кванан, гьел тӀуран гуронани, цо къоялъ жив цо дагьаб рикӀкӀадин гъоб гъузе кванай жо балагьизеги ине ккун рокъов щвараб заманаялъ жиндир ратанила эбел-эмен кьижун. Гьанже гъолги кьижун ратараб заманаялъ гъозул макьу хвезабичӀого жив вахъун чӀанила гъол кванай жоги босун гъол тӀаде рахъинегӀан, гъол тӀаде рахъараб мехалъ гъол кваназеги гьарун хадуб лъимал-хъизан кваназе абуна жинца. Жинца гьагъа эбел-инсул гьагъаб сураталъ гьабураб адаб-хӀурмат дуе гӀололъун ккун батани, жидер къватӀире ине нух кьена гьавулеб буго гъов чияс Аллагьасде. Гьагъаб жиндир лъикӀаб гӀамалги гьоркьоб ккун нилъеца хӀисаб гьоркьоб. Гьанже гъозе къватӀире ине цо дагьабго кьури цебеса унеб буго, амма къватӀибе нух щолеб гьечӀо. КӀиабилес абулеб буго, я БетӀергьан Аллагьилаха, жиндир рикӀкӀанила яцгӀал, ай, инсул вацасул яс ккела хъвай. Жиндие гьей гӀаданилаха йокьун рикӀкӀанила, чӀужугӀадан кинниги яцгӀадан йокьун рикӀкӀинчӀила. Цо къоялъ жинда хъвай гъой ячӀанила налъи кьен абун. Гьанже налъи кьен абун гъой ячӀараб мехалъ жинца гъолъ абунаха, дур черх бичеде къай-цӀа гӀадин, гъоб мехалъ кьела дуе гӀарацилан. Гъолъ гъоги бичанила жиндие, гъолъул ихтиярги жиндихъ букӀанила, цинги гъолъ жинда абунила, дуца гьеб жо черхги тӀадго буссун нахъ буссинабе, гьеб хӀалихьатаб гӀамалги гьабуге, мун Аллагьасукьа хӀинкъейилан абун. Цинги жо Аллагьасукьа хӀинкъун гӀетӀги банилахъ жинда Аллагьасул цӀа бахъа заманаялъ, жинца гьагъи гӀадинги тархъанаве йиччан танила, гъоб гӀарацги жинца гъолъие танила, тӀокӀги жинца гъойги цӀехечӀила. Гьебгилаха, Аллагь, дуе гӀололъун гьабураб гӀамал батани, къватӀире ине нух кьена абулеб буго кӀиабилес. Хадубги, диналъул вацал, цо дагьабги кьури цебеса унеб буго, амма гъозе къватӀибе нух щолеб гьечӀо. Лъабабилес абулеб буго, я БетӀергьан Аллагьила, жиндихъ рукӀанила хӀалтӀулел хӀалтӀухъаби, цинги кӀигояс гӀарац кьунилаха, жинца цояв гӀарац босичӀого анила. Хадуб гъов гӀарац босичӀого арав гъов чи вачӀанила цо чанго саналъан жиндие доб гӀарац кьен абун. Гьанже жинцайилаха гъосе доб гӀарац, гьагъаб жинца гъосе бихьизабуна, гъосул гӀараце хӀалтӀизабун жиндир букӀарабщинаб магӀишат, гьаб кинабго магӀишат дур буго, кинабго дуего босин, нахъе босин абураб заманаялъ, гъос жинда абунила жив махсаде ккуге, жинде гӀарац кьен абун. Махсаде кколел чӀинаб кинабго дур бугин жинца абидал, гъов жиндир бугебщинаб магӀишатги босун анила, щибгӀаги жиндеги течӀого. Жинца гъов гъосе дуе гӀололъун батани, жиндие гьабаса къватӀире ине нух кьен абулеб буго лъабабилесги. Гьанже, диналъул вацал, гьабаса къватӀире ине гъозе нухги щолеб буго, гъозе хвасарлъиги щолеб буго. Гъол гьабаса хвасар гьавурав гьагъов чи, сундалъун гъов хвасарлъарав? Жудоца гьабураб гӀамал сабаблъиялъун, жудор гӀамаладалъун Аллагьасда гьариялдалъун. Гьанже нилъеца пикру гьабизе ккола, жакъа нилъее унти бачӀана, къварилъи бачӀана, захӀмалъи бачӀана, нилъеца Аллагьасе гӀоло щибго жо пикру гьечӀого, щибго хиял гьечӀого, данде жо тӀалаб гьечӀого, бацӀцӀадго Аллагьасе гӀоло гьабураб гӀамал, щиб гӀамал нилъер бугеб, чан гӀамал нилъер бугеб, гъодинаб къварилъиялда нилъ ккана, нилъеца Аллагьасда гьаризе букӀине. Нилъее гьаб гӀамаладалъун гӀаги ниж хвасар гьаре, Аллагь, гьаб гӀамаладалъун нижеда гурхӀа, Аллагьин абун гьаризе. Жакъа, диналъул вацал, нилъер гъодинаб гӀамал дуниялалъул рокъоб нилъер батичӀони, гъодин хвасарлъи нилъее батичӀони, метер ахираталъе Аллагьасда цеве чӀараб заманаялъ, Сундалъун нилъее хвасарлъи букӀунеб? Сундалъун нилъ хвасарлъизе ругел? Цо Аллагьасе гӀоло гьабураб гӀамалалдалъун гуронани. ХӀадис-къудси абураб тӀехьалда хъвалеб буго, диналъул вацал. Нилъ руго гьаб кутакалъ гьаб дуниялалъ кколел гӀадамал. Гьаб дуниял цӀураб, кинабниги гьаб дуниялда жаниб бугебщинаб дуниял цӀураб магӀишат жинца дуе кьунанилаха. Аллагьас абулеб буго, дол хьул лъезе бугила, цойги гьадинаб букӀараанин абун. Гьагъолъ дур чехьги гӀорцӀизе гьечӀилаха, цӀезе гьечӀила ракьудалъун гуронани. Гъолъ нилъеда бичӀчӀизабула, диналъул вацал, гьаб дуниял нилъее гӀолеб жо гуро. Амма нилъеца дуниял кутакалъ ракӀалъ гьабизе байбихьун буго, ахират нилъеца цо гьабулеб бугищ бугин абураб хӀалтӀун буго. Гьелъ тӀоцебесеб диеги, дида хадуб нужееги Аллагьас тавфикъ кьеги, гьабулебщинаб жо Аллагьасе гӀололъунги гьабизе, гьабулебщинаб жоялда кьун ниятги бацӀцӀад гьабизе, диналъе кумек гьабулел, диналъе тавфикъ бугел росдал церехъабилъун, росдал ургъи бугелъун нилъ рукӀине. Нилъеда ккоге, бакьа гьечӀесани абураб мехалъ, паспорталда бакьа гьечӀони хъвазе хъвани, хвараб мехалъ росулъ рукъизе рукъани, гъов чи я бакьа гьечӀесев кколаро, я цоги росулъ кколаро. Гъов ккола гьанив жив тавулев чи. ХӀакъикъаталда нилъ гьаб росулъ ратани, нилъер букӀизе ккола росдал тӀад унтулеб ракӀги, бухӀулеб ракӀги, гьалда тӀад нилъеца кӀванан исламалъ хӀалтӀи гьабизе ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги. Страстью ранено сердце моё, как бы пылью мне стать твоих ног. Но, увы, это мне не дано. Мир и милость тебе, о пророк. Моё сердце печалью полно, что родиться с тобою не смог. Это счастье меня обошло. Мир и милость тебе, о пророк. Мир и милость тебе, о пророк. Если встретить тебя суждено, только лишь через смертный порог, я молюсь, чтобы время пришло. Мир и милость тебе, о пророк. Жизнь не будет, как нам суждено, расцветает надежды росток, там, где слышится имя твоё. Мир и милость тебе, о пророк. Мир и милость тебе, о пророк. Без тебя в этом мире темно, для судьбы предначертанный срок. Без тебя нам прожить тяжело. Мир и милость тебе, о пророк. Станет выкупом наша душа, нам свидетель всевидящий Бог. О посланник, мы любим тебя. Мир и милость тебе, о пророк. Мир и милость тебе, о пророк. Расулуллагьияс абуни, загӀипда хвана нижелди, وهاج الشوق في كبدي، وهاج الشوق في كبدي، فأدركني وخذ بيدي. بذكر نداه والمدد. رسول الله، حبيب الله، رسول الله يا سندي، رسول الله يا سندي. زعفت وخانني جلدي، وهاج الشوق في كبدي، وهاج الشوق في كبدي، فأدركني وخذ بيدي. رسول الله يا سندي، زعفت وخانني جلدي، وهاج الشوق في كبدي، وهاج الشوق في كبدي، فأدركني وخذ بيدي. Гьанже нилъеца рагӀи кьела нилъехъа гьоболлъухъ вачӀарав, нилъерго гӀаранив вугев дибир МухӀаммадие, иншаллагь. Аллагьас тавфикъ кьеги гьесухъе гӀенеккизе, гьелъа гӀамал гьабизе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ويدافع نقمه. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائما إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже дие бицине бокьун буго, нилъее кидаго щибаб заманалъ хӀажатаб бищун къваригӀулеб, щайгурелъул нилъ Аллагьас рижун ругелъулха, нилъедаса хадуб нилъеца наслабиги тазе кколелъул, гьел наслабиги тара гӀоларелъул, гьезиеги лъикӀаб воспитание, тарбия кьезе кколелъул. Гьеб цо гьитӀинаб цо тарбиялъул бицине бокьун буго диеха. Гьанже гьаб, нилъер Аллагьас, гьаб Аллагьас битӀараб динха, гьаб гӀадамаз урар дин. Гьаб буго кинабго гьаб вселеннаялъулха, жиб-жиб частичка бижарав БетӀергьан Аллагьас битӀараб дин буго гьабха. Гьаб буго хӀакъикъияб руководствоха чиясе. Щайгурелъул, мисал, гӀакълу кьун буго чиясе. Гьаб гӀакълу сунде абун суал кьунани, скидо гӀисин, цо-цо масарилалде кьола чанго чиясе гьаб сунде гьаб, сунца ватӀа гьавулев инсан абунха, хӀайваналдаса гъозул гӀакълу. Аб сунде къварун гьикъун суал кьола чанго чиясе, дагьа чиясда гурони кколаро, цӀемерисел цо подросткабазе кьолдолха. Цо кантӀизе рукӀиндолха. Гьанже гӀакълу кьун буго нилъее лъикӀабги квешабги батӀа бахъизе. Гьелелъул функция. Амма суал бугоха, хӀакъаб къагӀидаялъ кӀолищ гӀакълу лъикӀаб квешаб батӀа бахъизе? КӀоларо. Гьелъ битӀун буго Аллагьас гьаб шаригӀат. На самом деле щиб жо битӀараб, на самом деле щиб жо мекъаб абун баянги гьабун. ХӀисаб гьабе, гъоб шаригӀат Аллагьасул букӀиналъул чияс бижар букӀарабани, мисаллъа, нилъер динха. Нилъее кинаб нафсалъ бокьулебщин жо букӀина гъожан, гьечӀелъулха. ЗахӀмат-захӀмат гӀибадатал руго, нафсалъ бокьуларщинаб жо буго, тезе кколеб гӀемер букӀуна, гьабизе кколеб гӀемер букӀуна, доб буго нилъер воспитаниялъ. Щайгурелъул чи тӀагьаде хӀалтӀун, жинда захӀмалъи бихьун гуро чи лъугьунаро. Гьел тӀадкъан Аллагьас гьаб чияс бижар букӀарабани гьаб, гьаб динал жани гьал нилъее бокьуларщин букӀинаро. Гъол тӀекӀанкъизе ккола нилъха. Гьанже гьаб диналда жаниб цӀакъ, нилъер диналда жанибха, цӀакъ кутакаб кӀудияб кӀвар кьола гьаб лъимаз воспитаниялъеха. Гьанже цо гьадинаб суал буго. ХӀакъикъаталда лъида бугеб тӀадаб лъимадул тарбия кьезе? Чанго чияс абизе бегьула, дун дибирасда абун. Никел ракӀалде ккезе бегьулъулха. Амма шаригӀат тӀахьазда хъван буго, эбелинсул тӀад бугеб абун. Бищун цӀакъ. Эбелинсул обязанность буго доб, будун, дибир, имам, гъов кумекалъе. Эбелинсул ответственность буго доб. Гьелъие буго гьадинаб аятги хӀужжатлъун: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Эй, иман лъурал гӀадамал, нужеца нужгоги, нужер агьлу-хъизаналги жужахӀалъул цӀаялдасан цӀуне. ЦӀунис ккан щиб гьабизе ккола нилъеца? Нилъецагоги дин лъазабизе ккола, диналда жаниб бищун цӀакъ воспитание кьола. Цоги цогидаб кантӀизе кколеб момент буго добха. Нилъеда ккола, нилъер жан диналда жаниб цохӀо как-кӀал гуреб жо гьечӀилан, бищун кӀудияб кӀвар кьола, гьалаб рекӀел воспитаниялда чиясул. Духовный, рухӀияб воспитаниялда кӀвар кьола. Доб рухӀияб воспитаниялъ определить гьавула гьав чи камилав инсанищаги камилав гуревищ абунха. Чагун чанги чагӀи рукӀуна хъачӀалги, грубыйги, адам нахъисанги гаргадулел, хутӀарги гьабулел, амма мажгиталде хьвадун какал рарел. Чанго чи суалги кьола, вагь, гьав чи какал гьав чиги вугин, гьав чи гьадинав щай вугин абун. Гъолъ добха, определитель, къаркъалалъ гьабулеб гӀибадат гуро, определитель буго гьаб рекӀел жаниб бугеб жо, содержимое чиясул. Гьалъухъ хал гьабизе кколеб. Чанги руго хӀадисал, аварагасул кьучӀалха, гьаб благонравие, берцинаб тӀабигӀаталъ бугев чиха, гьав чиясе Аллагьас кьолила кири, къад кӀалал ккун къаси гӀибадат гьавулев чиясул кири кьолила, живго гъодинав гьечӀонигиха, хӀисаб гъолъул бугеб ценность Аллагьас цебе. Аварагас нахъвилълъин букӀун рагӀабазда, аварагас нахъвилълъин букӀун фигӀлабазда, действиябазда, гьедин аварагас нахъвилълъин букӀун гьаб рекӀел, гьал тӀабигӀатазда, нравазда хадубги букӀуна. Гьел бищун кӀудияб тарбия гьалда кьолалъа. Гьанже тарбия абулеб мехалъ нилъеда ккезе бегьуларо, цохӀо как-кӀалда нилъеца гьезда малъизе кколеб абун. Нилъеца гьезда как-кӀалги малъизе ккола, гьелдаго цадахъ гьаб нравственный рахъалде хӀалтӀизе ккола нилъ лъималазда. Гьанже гьаб аяталъул магӀна щибха? Нужгоги цӀуне, нужер лъималги цӀуне жужахӀалъул цӀаялдасан абун. Гьелъул магӀна буго, Аллагьас гьабейин абурабщинаб жоги гьабе, букӀа гьеб мацӀалдалъун, букӀа доб фигӀлабаздалъун, букӀа доб рекӀелдалъун ва Аллагьас тейин абурабщинаб жоги тей. Гьеле лъабго рахъ, гьелде кӀвар кьезе ккола нилъецаха. Гьеле буго гьелъул магӀна. Нужецаго гьеб гьедин гьабе, Аллагьас гьабейин абураб мацӀалда, мацӀалъ гьабизе кколеб, улбуз гьабизе кколеб, рекӀелъ жаниб букӀине кколеб нужецаго гьабе, нужер лъималазде малъе. Гьединго мацӀалъ гьабизе бегьулареб, квераз гьабизе бегьулареб, рекӀелда жаниб букӀине бегьулареб квешаб мекъабщинаб жо, гьеб нужеца лъималаздаги жаниса инабе абураб магӀнаха. Гьеб бугоха. Гьедин абулеб буго БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда, гьел чанги шаригӀат ахӀдазда хъван букӀуна, лъималазе воспитание кьезе кколеб къагӀидалъха. Эбел-инсуда рукӀуна тӀадаха. Эбел-инсу гӀумакалъ чӀарал чагӀи имамзабиги рукӀуна. Гьелъ нилъеца цо гьадин какизе кколеб моментги буго. Нилъеца ритӀула лъимал цӀализе. Гьел лъимал лъикӀа, мисалалъе, должносталдаги рукӀине кканани, гьезул лъикӀа будущее букӀине кканани, магӀишатги букӀине кканани, букӀине кколеб жо буго, къваригӀун жо буго добха. ШараитӀ къваригӀун жо буго, шараитӀ гӀумру гьабизе кколелъул нилъеца, гӀумру гьабизе кканани магӀишат къваригӀуна. Агьлу-хъизан хиризе кканани магӀишат къваригӀуна. Росу данде бачине ккани, район бачине ккани лъай къваригӀуна, бажари къваригӀуна. Гьелъ нилъеца цӀализе ритӀизе ккола лъимал. Гьанже нилъеда кӀочон толеб щиб жоха? Нилъеца ритӀула лъимал, нилъеда ккола доб образование, доб воспитание кколеб абун. Гьеб кӀиго батӀи жо буго. Нилъ хӀалтӀизе ккола гьелде. Нилъеца образованиего цадахъ воспитание щвел абун тезе бегьуларо, щоларо. Щваниги цӀакъ дагьаб щола доб. Щайгурелъул именно образованиеде кӀвар кьола нилъер учреждениялъ. Устар предметалъ хутӀарабиха. Тарбияги букӀуна, букӀуна абуж гурдерха, Аллагь. Гьанже, амма бищун кӀудияб воспитание кьун уже лъимерасе букӀине ккола школа кьун уже къватӀинал эбел-инсуца. Дин лъазабизе малъизе ккола дусда, диналда жаниб малъизе ккола, радал къаси тӀаде щвезегӀан кӀал ккун гӀибадат гьабизе гуро дусда малъизе кколеб. Да, уста кӀолеб бажарухъе как-кӀалги малъизе ккола дусда, бищун кӀвар кьезе ккола нравственный рахъалда, уста тӀахӀалтӀизе ккола. Бищун лъикӀаб жо инсуда жидер лъимер кьезе кӀвар жо бугел, гьеб бугел берцинаб воспитание, гьединги абулеб буго хӀадисалдаги. Гьаб аяталъги бичӀчӀизабулеб нилъеда. Гьелъ нилъеца лъимал нилъеда аскӀор ругегӀан заманаялъ, школалде хьвадулел заманаялъ максимальный усилиял кье лъималазе тарбия кьезе. Хасго гьаб рухӀияб рахъалда, рекӀел тӀабигӀаталъул рахъалда. Нилъеца чанги рукӀун долха, чанги рукӀун эбел-инсуцаха, мали дуца гьаб лъималда Къуръан малъил абунха, как малъил абун. Доб гӀоларо, дица ола гьел гӀоларин хачни нилъее малъун, нилъее букӀун тӀахьал рукӀун, адабал гьаризе кколеб бусурбанчияс рукӀун этикалъул тӀахьалха. Дица ола гьалги цӀализе ккола, гьабги лъазе ккола. Нилъер аварагзабазул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цогидал аварагзабазул гӀалайгьимуссалату вассалам, дузул жизнь образ лъазе ккола. Нилъер асхӀабзабазул жизнь образ лъазе ккола, история, тарих лъазе ккола. Щай гьелда жаниб буго. Гьадинал определённый ситуация жаниб ккараб мехалъ, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо асхӀабзабазги гъол кин рукӀарал абун бицунебха. Гъолде тӀахьал цӀализе ккола нилъеца, нилъецаго цӀализе ккола, дуздаги цӀализе ккола, нилъ кӀочон тезе бегьуларелъул, нилъерги бугелъул фарз. Аллагьас нилъедасан тӀоцебе байбихьараб аяталда: «Къу анфусакум ва агьликум». Нужгоги цӀуне ва нужер агьлу-хъизанги цӀуне абулеб. Гьелъ нилъеца гьаб воспитание рехун тезе бегьуларо. Гьалде кӀвар кьезе ккола. ЦохӀо Къуръанги малъун, как-кӀалги малъунги гӀоларо. Гьаб ахлакъияб рахъалде тӀад кӀвар кьезе ккола. Гьеб гьечӀолъи гъоб гӀемерисел, мисал, чанги рукӀуна, дис бицухъеха, гъодин должносталдаги рукӀуна, как-кӀалги чиги рукӀуна, амма должностал гьечӀониги букӀуна, гьес общий бицун жо чиясулха. Как-кӀалги букӀунщин букӀуна, кинав букӀуна, амма гьаб тӀабигӀат букӀуна росул, хъачӀаги букӀуна, хутӀарги букӀуна. Гьелъ бищун цебе, гьаб бищун кӀудияб основа гьаб буго, гьалдасан байбихьула кинабго. Гьес нилъеца лъимал гъол кӀудияги гӀезеги ругелъул дол, лъикӀ-лъикӀ хӀалтӀабазде рукӀине ругелъул дол. Цояс тӀад росу босун батила нилъер мисалалъе. Цояв, может быть, районалда вукӀине бегьула, цо лъикӀав тохтур вахъина, цояв цоги чи вахъина. Бугелъул, мисал, жиб тӀаса бищар букӀунелъул, гьагъа бакӀалъе ккараб мехалъ, гьаб нилъеца кьураб воспитание сабаблъун дусдасан лъикӀлъи букӀине буго нилъер жамагӀаталъеги, районалъеги, республикалъеги. Гьелъ кӀочон тезе бегьуларо. Нилъеца кьураб воспитаниялда рекъон дос лъикӀлъиги гьабизе буго. Пайдаги букӀине дусдасан. Нилъеца кьечӀеб воспитаниялда рекъон, дусида щвечӀеб воспитаниялда рекъон заралги букӀине буго нилъего. Гьанже гьадинаб моментги бугоха. Дов чанги букӀуна балугълъизегӀан, 15 сон базегӀанха, балугълъизегӀан шаргӀалда кӀван 15 сон балугълъула. БалугълъизегӀан нилъеца гъосе тарбия кьечӀунани, малъизе кколщин малъичӀунани, дос гьабурабщинаб мунагь бачӀуна нилъего цадахъ эбел-инсуе. Капировать, капировать, цого къайда бачӀун. Щиб далъичӀогоха. Гьедин гӀаксалдаги, гъос гьабурабщинаб лъикӀлъи, пайда щиб уровнялда батанигиха, доб нилъеги бачӀун цадахъ. Гьелъ нилъеца 15 сонмалалде гъозе тарбия кьун бочӀанани, доб лъикӀаги лъугьун, дос гьабурабщин лъикӀлъиги нилъе бачӀуна. Тарбия кьезе кьун, гарантия гуроха, нилъеца кьураб тарбия гъос босил абураб жо букӀуналъулха. Чанги руго лъимал кигӀан тарбия кьуни босулареб. Значит, вот нилъер гӀагиб цо босичӀун абунха, кигӀан тӀачӀи гьабуни, кигӀан кьуниги тарбия, ну, лъугьунарухъ нилъер бокьахъин ходиги букӀунлъулха. Главный буго гьаб 15 сонмазегӀан тарбия кьей, хадуб уже тарбия кьун хадуб. Дос лъикӀав вугунани цо кири щвела, квешав вугунани мунагь гӀещвеларо. Амма тарбияги кьечӀун возрасталда ваханани, лъикӀлъи гьабуни лъикӀлъиги щвела, иншаллагь, вас хъуматан, амма квешлъиги щол цадахъ, гъос гьабурабщин бащада, щиниг данделъичӀогоха. Гьелъ нилъер кантӀизе ккола, гьелъ нилъеца кӀвар кье. Нилъеца росазда бичӀчӀизабе гьеб, дозаги цӀакъ захӀмат гьечӀола, магӀишат гьабулеб букӀунлъул, регӀун букӀуналъул, свакан букӀунелъулха. Цо кӀвар кьолар кӀудияб, цо интересго букӀунаро, цо бичӀчӀизе ккола ответственность, важность. Аллагьас тавфикъ кьеги диеги нужееги, лъер лъималазул бачӀун гӀелалъул тарбия гьабизе. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلبي ينادي يا رب، صاح يا هادي يا رب. قلبي ينادي يا رب، صاح يا هادي يا رب. ربي، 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 يا ربي، يا رب. قلبي ينادي يا رب. بين الآفات والمحن، هل تواسي الدائم الألم مستهاما به بعاد فني. رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشأن والدرج. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشأن والدرج. Баракаллагь, Аллагь разилъаги, Аллагьас кири кӀодобеги. Нилъеда дов, нилъер МухӀаммадица бицунеб вагӀза-насихӀат рагӀана киназдаго. Кутакасан чара гьечӀого, щивав чияс жиндего пикру гьабун, живго тӀад хӀалтӀизе кколеб цӀакъ кутакалъ нилъер къваригӀараб вагӀза-насихӀат букӀана, Аллагьас гьелда гӀамал гьабизе нилъее къуват кьеги. Гьанже, диналъул вацал, нилъехъе тӀаде гьоболлъ вачӀун вуго, нилъер вани дибирлъунги вукӀарав, гьаб жакъа къоялъ Хунзахъ дибирлъунги вугев, Хунзахъ вуго дибир МухӀаммад. Нилъеца гьесиеги рагӀи кьела, кутакасан пайда бугеб нилъер къваригӀараб хабар вагӀза-насихӀат гьабулев чи вуго, гьесухъ гӀенеккизеги гӀамал гьабизеги тавфикъ кьейиха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. ХӀурматияб жамагӀат. Гьанже нилъеда хӀакъикъаталда гӀезегӀан рагӀула исламалъул гьабулеб хӀалтӀулъиха. Гьадинал мажлисазде ахӀулел рукӀуна, гьабулел сборал рукӀуна, кумек къваригӀун ахӀулеб букӀуна, амма гьаб кинабго жогун цадахъ нилъер щивасул гьабизе жоги букӀуна, киб сбор гьабулеб бугонаниги, гӀарац кьезе бакӀги букӀуна, гьелъие гӀоло гьеб тӀалаб гьабулаго гӀумруги ине букӀуна. Гьай жакъа заман буго, чиясул регӀелги батулареб, свободный заманги гьечӀеб заманха. Кидаго кинавго чи цо бакӀалде гӀедегӀун вугони. Гьай проблема камичӀеб заман. Нилъеда цо бичӀчӀизе ккола гьаб дуниял, дуниялалъул тӀабигӀат буго, проблема гьечӀого чи хутӀулареб. Проблемабазул, балагьазул цӀураб рукъ буго. Гьанже гьаниб нилъеда тӀаде риччалел проблемабиги, кинабго лахӀзат буго нилъее хӀалбихьизе биччалеб жо. БетӀергьан Аллагьас нилъеда Къуръаналда абулеб буго, нуж гьанир ракӀалдаги рукӀун, иман лъуна нижеца, ниж бусурбаби руго, муъминзаби ругойилан абун хьвадизеги хьвадун, хӀалбихьичӀого телин абун ракӀалдайищ нужеда бугебилан? Гьанже нилъ, нилъеда тӀаде рачӀунел балагь-къварилъиялдасан рази гьечӀого чӀвар-чӀвадилел, недовольный рукӀунарищха кидаго? Гьанже БетӀергьан Аллагьас гьал тӀаде риччалел балагьал, къварилъаби жиндир дин ккурагӀав чинас, ккуравгӀан чиясе цӀикӀкӀун риччалел рукӀаналха. Гьагъалда рекъон мунагь чуриги букӀунеб, ахираталда алжаналде гӀагарлъиги букӀунеб, Аллагь разилъиги щолеб букӀунеб. Цо мисал бачина нилъеца. Нилъер хал авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул заманаялъ гъазаватал рукӀана, Къурайшал данде рахъун рукӀана, Маккаялда ругелщинал кутакалда квалквал гьабулел рукӀана аварагасеги саллаллагьу гӀалайгьи вассалам бусурбабазеги. Гьезул бетӀерги вукӀана Абу Суфьянил абун жинда цӀар бугев чи. ХӀатта УхӀудалъул гъазаваталдаги гьадаб къо бусурбабазе бихьарав авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам цабеккун гвандине вортун гӀемераб зарал-къварилъи ккараб бакӀалда гьезулги бетӀерлъун вукӀана Абу Суфьян. Гьав вукӀана бахъарав хвалчен гӀадав чи аварагасдаги диналдаги данде, авараг Маккаялда вугев заманаялъ. Гьанже представить гьавиха, гьасул пикру буго жиндирго хӀакъалъулъ. ГӀадамазулги буго гьасул хӀакъалъулъ гьадинаб пикру, гьас щиб решение гьабунаниги, Абу Суфьянил решение оспорить гьабулев, данде вахъине кӀолев чи гьечӀо Маккаялда жанив. Гьадинан гьав вугев заманаялъ гьасул яс Рамля, гьалъ босун буго ислам. Рамля бинт Аби Суфьян. Босана гьалъ ислам. Росгун цадахъ. Росгун цадахъ исламги босун, жодобе бугеб захӀмалъи-къварилъиялъ тӀоцебесеб мугьажиралгун цадахъ ХӀабашиялде гьижра гьабуна. Гьанже Абу Суфьян гьадалгущинал дин босарал гӀадамазда данде вахъун вугев гьав, жиндирго ясалъ дин босиялъе кутакалда захӀмалъиларищ? гӀадамаз гьасда бадичӀвайги гьабиларищ? Гьагъадинан течӀого доре ун, доре ритӀана гьаз Маккаялдасан чагӀи, жодода бицинеги лъалел, жодор авторитетги бугел, хӀабашиязул бетӀерасда кӀалъазе. Жодор гьенире ун руго гьадинал чагӀи, жодор умумузул динги тун, нужухъе. Нуж руго ГӀиса аварагасул дин гьабулел чагӀи, насраниял. Гьез нужер аварагги какулев вуго, гьесул диналдаги инкар гьабулеб бугел абун гӀемер жо бицана гьас. Гьанже дозул дов хан бетӀер Мукъавкъис, дос ахӀула бусурбаби, ракӀарула. Гьаз гьадин абулеб буго: «Бице, кӀалъай нужги». Бицун гьаз хӀакъикъияб исламалъулги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, батӀияб бакӀалде ритӀичӀого гьанир ритӀана нижги. Гьадин веццана, дур хӀакъалъулъ гьадинаб пикру абуна аварагасги. Жодор хӀакъикъияб динги гьадинаб буго. ГӀиса аварагги жодое вокьула. Гьаз бицун хадуб, дозул бетӀерас динги къабул гьабуна, исламги босана. Гьал бусурбабиги жиндир цӀуниял гъоркь ругилан лъазабуна. Гьанже нилъеца захӀмалъи, къварилъи бицун гьечӀищха? Гьанже дой Рамла Абу Суфьянил яс, гьалда гӀемераб къо бихьана. Цин дин гьабизе течӀого, Маккаялда течӀого, дове гьижра гьабизе ккарай гьай, дове щведал, гьалъул дов рос лъугьана, гьекъолеб жо жиндие хирияб. Гьекъолдизе байбихьана, гьагъадинги чӀечӀого дос дин хисана. Исламияб дин тун, насранияб дин босана дос. Гьагъадинги чӀечӀого, гьас байбихьана дой жиндирго чӀужуялдасан тӀалаб гьабизе. Ялъунани дица мун иччан тола, ялъунани дуцаги насранияб дин босулайилан. Гьанже йиго гьай щиб гьабилел лъаларогоха. Чара къотӀун, хӀакъикъияб дин дица кинан телеб? ГьитӀинай жиндирго яс ХӀабибаги ячун, дове Маккаялде инсуда аскӀове кинан тӀаюссине, дояги дин гьабизе толарила. Дин босичӀого танани, гьанибги чӀанани йиччанги толей. Жийго гьитӀинаб лъимергун цадахъ чӀужугӀадан чияр ракьалда щиб гьабулей, кинан йикӀине. Гьелда тӀадеги цо дагьаб заманаялдасан гьалъул дов рос дове цо магӀарде тӀадвахараб бакӀалда хола дов. Гьагъабго диналда, гьадабго гӀамал. Чара къотӀарай гьай, гьалъул хабар рагӀула аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас гьаниб цо къоялъ гьалъухъе нуцӀида кьетӀолел руго, рагъулел гьечӀо нуцӀа. Чанго нухалъ тӀатӀала рачӀун кьетӀон-кьетӀон нахъе ун, щибго рагъулел гьечӀо. Гьанже дой йиго дов Мукъавкъисеца йитӀарай Абрагьайил абун жиндирго, гьебмехалъ служанкаха, долъ бицун буго. Дун ана долъухъе, долъ дие нуцӀа рагъулел гьечӀо, кигӀан кьетӀаниги, кигӀан дица бухананиги. Жиндирго бугеб захӀмалъи-къварилъиялъ долда доб рагъулецин гьечӀо. Дой Рамлаца бицунаго, долъ абулеб буго, жиндаго букӀараб хӀал описывать гьабулагоха, доб гӀарабазул аби буго, дуда цебе гьуинабщинаб жоги лъун, гьелда гьоркьоса бищун гьуинаб кодобеги босун дуца квананани, гьебгицин дуе кьвай гӀавлъун букӀинилан. Гьагъадин состояние букӀанил жиндир. Гьанже дов Мукъавкъисица абулеб буго: «Я Абрагьа, мун а долъухъе, дуца абе долда. Дун ячӀун йиго аварагасул рахъалдасан. КӀетӀолеб буго, рагъулел гьечӀо, гьалъ ахӀулеб буго. Аварагас йитӀун ячӀарай чӀужу йигилан. Сразу рагъулеб буго, екерун ячӀун долъ нуцӀа». Гьанже бицун буго гьалъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, мехалъ дов Мукъавкъисихъе хъван бачӀун буго, дов вакил гьавун, досда тӀадкъан кагъат, жиндиего мун чӀужулъун ячин йикӀинилан. Гьагъадин, гьагъабщинаб къо бихьараб захӀмалъиялда йигей Рамла, дов Абу Суфьянил яс, добал къватӀир ракьалда йигей захӀмалъиялда йигей, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, гьадай жиндиего ячине дол хӀабашиязул бетӀерасда тӀадкъан йитӀун ячӀин йиго гьелъ. Гьанже гьалъул кӀанцӀизе бакӀ гьечӀо рохелъ. Жиндирго гӀиналдаса рахъун, кверадаса рахъун, горбодаса бахъун бугебщинаб жиндирго бечелъи, жиндирго украшениял киналго рахъун гьаб Абрагьае кьолеб буго гьалъ. Йохун йиго гьеб кутакалда. Дов Мукъавкъисица чӀезеги гьабун, заманги цӀан, цо бакӀги чӀезабун, гьадал ракӀарулел руго бусурбаби, гьайги ахӀун, лъолеб буго гьазе магьари аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасеги, гьалъиегиха. Гьагъалдаса хадуб добе тӀадеги жеги Абрагьа, Мукъавкъисица гӀезегӀан, гьебмехалъ магьари хӀисабалда, сайгъат хӀисабалда долъие гӀарац-меседги кьолеб буго. Гьанже дов щвараб мехалъги, жиндиего рохел бицун ячӀун йикӀарав дов Абрагьаги ахӀун, дов лъиги кьолев вуго долда тӀаса гӀезегӀан бутӀа гьалъ. Долдаса хадув тӀадвуссунги ячӀун дой Абрагьаца гъосул жанкалъ гьабулеб буго гьалда. Дов кьолеб буго гьалъухъе цин гьалъ нахъ бус, алъие сайгъат гьабун кьун букӀана гӀарац. Хадуб кьолеб буго шкатулкаялда жаниб кьун, дов тӀаса бахъун кьун буго арчина месед. Гьалда тӀадеги кьолеб буго, гьалъ абулеб буго, жиндода лъазабун буго дов Мукъавкъисица. Дуца кьураб щибго жо босуге. Наоборот, жиндир киналго руччабазда, хъизаназда тӀадкъан буго, дуе сайгъат гьабилан. Гьагъадинан йохуца холаго аварагас аскӀове тӀайуссун арабилахъ. Умму ХӀабиба йиго гьей, аварагасул хъизабаздасан цояй. Дов бицун бугун аварагасда цо-цоккун хадув мехалъ жинда букӀараб хӀалги, жий йохарай куцги, жиндие гьабурабщинаб жоха. ГӀемераб къо бихьана гьал хӀакъикъаталда. Гьанже ахир къадги жиндирго дин цӀуниялъги, сабру гьабиялъги, Аллагьасул хӀукмуялда разилъиялъги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул чӀужугӀадан яхъана. Гьанже цо къоялъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам Маккаялда, КагӀбаялда цебе гӀибадаталда вукӀаго, вачӀине вачӀун, досда кутакалда зулму гьабизе лъугьуна Абу Жагьл. Аварагас аскӀове йикӀуна гьитӀинай чӀужу ФатӀима радияллагьу гӀангьа, 6 сон гуро жица бачӀиняс. Гьанже дов Абу Жагьл аварагасде зарал гьабулев вугев. Досде ягъизе лъугьунай ФатӀимат, дов Абу Жагьлица гьурмалъ балагьун, гӀодор речӀчӀун гӀодизе лъугьуна ФатӀимат. Гьанже вачӀуна дов Абу Суфян, бетӀер. Дос кьабураб жоялъ гӀодов ккезавула дов Абу Жагьл, дос абула, гьебмехалъ, Бану ГӀабдул-Манафазул нахъе бихьиналги рукӀаго гьезул ясал рухулейищин мун вугилан. Гьаб бакӀалда тушман вугонаниги, диналъул зарал гьабулезул бетӀерлъун Абу Суфян вугонаниги, гьадаб бакӀалда гьитӀинаб аварагас гьабураб кумек. Аварагас абула, гьарула гьадаб бакӀалда: «Я БетӀергьан Аллагь, гьабсагӀат гьаб Абу Суфяница жиндие гьабураб кумек дуда кӀочонгеха, Аллагьидал». ХӀасил, Абу Жагьл кинан хвараб? Бадруялда чӀвана дов. Инжитго. Амма Абу Суфяница хӀакъикъаталда хӀасилалда ислам босана. Абу Суфянил яс аварагасул чӀужугӀадан яхъана. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, дой чӀужугӀадан досул яс ячине абураб мехалъ, гьав жеги исламалъул тушманлъилха вугара. Дол къурайшаз абизе байбихьула асда: «Гъолейила дур яс ячун йигин МухӀаммадицайилан». Ас абула дозда: «Добго бичӀчӀиялда вугонаниги, МухӀаммадидаса лъикӀав нужер гьоркьов цониги вугищилан». Ай, нилъехъе доб Абу Суфяница гьабун букӀараб кумек, лъикӀлъи, доб гьасухъе гӀемер цӀикӀкӀун тӀадбуссана. Долъ ясалъ гьабураб сабруги, сабруялъухъе гӀемер кӀудияб хиралъи щвана. Жакъа гьадаб гӀамал кквезе ккола нилъецаги. Жакъа нилъ щибаб лахӀзаталда рукӀун Аллагьас хӀалбихьулеб. Гьадаб хӀалбихьиялда нилъеца щиб гӀамал гьабунаниги, гьадалда рекъараб хадуб нилъееги бачӀуна. Нилъеца лъикӀаб Аллагьасул диналда рекъараб, Аллагь разилъулеб тӀаса бищанани, гьадалдаса цӀикӀкӀун Аллагьас нилъее нигӀматал цӀикӀкӀинаро. Аллагьасул динги кӀвар гьабичӀого нилъеца тванани, нилъер проблемабазул гьададегӀанги кӀвар гьабичӀого дайги цӀикӀкӀун нилъ захӀмалъи къварилъи Аллагьас ккезаро. Цо гьитӀинаб, цо сбор гьабулеб букӀа, садакъа кьезе нилъер рес букӀа, нилъер хӀажат ккараб бакӀалда нилъеца нилъерго дуниялалъул ишги, нилъерго шагьваталги, хьулалги тӀаса рищун танани, гьадаб гӀарац чурулеб бакӀ цӀикӀкӀун Аллагьас нилъее тӀаде тӀамула. Нилъер хӀалбихьи хадуб щибаб лахӀзаталъ буго. Аллагьас гьел хӀалбихьаби, Аллагь разияб хӀалалъ тӀуразе нилъее къуват тавфикъ кьеги, Аллагьасул хӀукму-къадаралда разиго рукӀине къуват тавфикъ кьеги. Гьеб буго, Аллагьас абулеб буго, бищун жив жинде жиндир лагъ гӀагар гьабулеб жо бугила, жиндир хӀукмуялда нуж разилъун рукӀине. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз абун вукӀана, кутакалда гӀадилав, справедливый правитель. Дос абулеб буго, гьитӀинав чи, досие бищун хирияб, бищун вокьулев вас хвараб мехалъ, дос абулеб буго, жив бищун хӀинкъараб жо бугила, гьав хванагӀаги вукӀинчӀанил абун жиндир рекӀелъе ракӀалде ккеледайилан. Аллагьасул хӀукму бугелъул гьав вачун ине. Аллагьас кьун вукӀана дие заманаялъ. Аллагьас рецц буго гьаб заманаялъ гӀайги Аллагьас дие гьав кьуралъухъ. Гьанже вачун анани, вачун гӀайги вукӀинчӀевали ракӀалде ккелел хӀинкъун вугила жив, Аллагьасул хӀукмуялда разилъичӀого вукӀине. Жакъа нилъер гӀемерал гӀагаралги рокьулел уна церес рачунха. Дол ине рукӀинеги лъалеб букӀуна нилъеда. Нилъ рукӀунеллъиги лъала нилъеда, амма Аллагьасул хӀукмуялда нилъ разилъун ругьунлъизе ккола. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. О Аллах, ты храни, я прошу тебя, от грехов отдали и помилуй нас. Просим, о Аллах, тебя, вере укрепляй и религию свою дай нам всем познать. О Аллах, все равны мы перед тобой, поклонение тебе пусть равняет нас. Пусть не знаем мы в сердцах никаких порок, пусть очистятся сердца от любых преград. О Аллах, прояви милость ко всем нам. Ты даруй нам удел блага от всех дней. О Господь всех миров, Ты единый Бог. О Аллах, наш Творец, всемогущ всегда. О Аллах, просим мы защиты от зла. Сделай нас из числа праведных рабов. Отдали нас, Аллах, от плохих людей. Укрепи, о Аллах, нас в религии. О Хозяин всего, Покровитель всех, береги, о Аллах, от плохих людей. Не лишай нас, Аллах, милости своей. Будь доволен, я прошу, нами ты, Аллах. Сохрани нас, Аллах, просим мы тебя, от мучений огня и могильных мук, изменяющий сердца власть имущий Бог. Укрепи наши сердца, укрепи иман. Ты велик, ты могуч, ты Господь миров, ты владыка всего, видящий всех нас. Знаешь ты, о Аллах, скрытое от нас. Нам даруй, о Аллах, блага от тебя. Знаешь ты, о Аллах, скрытое от нас. Нам даруй, о Аллах, блага от тебя. الحمد لله والشكر لله. الحمد لله والشكر لله. أزكى صلاتي وسلامي برسول الله. أزكى صلاتي وسلامي برسول الله. صل وسلم على المعلم. صل وسلم على المعلم. أحمد محمد يا سيدي خير البرية. أحمد محمد يا سيدي خير البرية. الحمد لله والشكر لله. الحمد لله والشكر لله. أزكى صلاتي وسلامي برسول الله. أزكى صلاتي وسلامي برسول الله. ساد المدينة فيها نبينا. هادي المدينة فيها نبينا. فيها وزهرة يا سيدي خير البرية. فيها وزهرة يا سيدي خير البرية. الحمد لله والشكر لله. سلامي برسول الله. الحمد لله والشكر لله. الحمد لله والشكر لله. أزكى صلاتي وسلامي برسول الله. أزكى صلاتي وسلامي برسول الله. Гьанже гьадав Хунзахъ вукӀарав вугев дибир МухӀаммадицаги цӀакъ кутакалда пайда бугеб хабар нилъее бицинаха. Довги щибгӀаги мурад къасичӀого Аллагьасе гӀоло нилъехъе аварагас ирс бикьизе вачӀарав, жинда лъалеб жо нилъехъе щвезабизе вачӀарав нилъер диналъул вацго, Аллагьас дос малъаралъе гӀенеккизеги пайда босизе нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже, диналъул вацал, нилъее киназего лъала нилъер районада отдел просвещениялъул руководитель Рукъият рикӀин. Гьей нилъер росулъе цо нухалъ гуро ячӀарай, цо 10, 20, 30 нухалъги ячӀун ятила, тӀокӀай гӀемер ячӀун ятичӀони. Нилъее лъала гьеб гущин гӀемер гьей нилъехъе ячӀиналъул, нилъеца гьелъие якьулеб харж букӀунаро я гӀарац букӀунаро, ният, къасд гӀецӀго Аллагьасе гӀоло, жинда лъалеб лъикӀлъи нилъехъе кьезе, жиндасан кӀолеб пайда нилъее гьабизе. Жакъаги ячӀун йиго нилъехъе, нилъер мажлисалдаги гӀахьаллъизе, конкурсалдаги ячӀун йикӀана. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьегиха нилъее гьелъ бицараб жо битӀун бичӀчӀизеги, бичӀчӀаралда гӀамал гьабизеги, гьелъ гӀенеккизеги, гӀенеккаралдасан пайда босизеги. Нилъеца рагӀи кьелаха нилъер районалъеги руководительница Рукъияте, иншаллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم. Хирал диналъул вацал. Аллагьас кӀодо гьареги, гьаниб чӀарабщинаб хӀетӀе алжаналъув чӀезе хъван батаги, нужер рокьулелгунги, нужер рокьулелгун цадахъ. ШайтӀанила, киналго шайтӀаби рукӀунила квешал мажлисазда тӀаде лъугьун, жегиги гьал мажлисазда гьабулел мунагьал цӀикӀкӀинариялда тӀад хӀалтӀулел. БукӀа бокьараб мажлис лъабго чи данделъарал, ункъо чи данделъарал, гьанже гьадинал лъикӀалъул диналъул бицунеб мажлисазда, мажлис данде бакӀарараб бакӀалда букӀин лъайдал, гьел киналго шайтӀаби, гьел мажлисалги рехун тун, гьезда тӀад хӀалтӀиги гьабичӀого, журалила, рачӀунила гьаб лъикӀаб мажлис хвезабизе, гьанив унел чагӀи гьукъизе. Гьанже гьеб шайтӀаналда къезаризе кӀвечӀел ккола гьал киналго гьанир рачӀаращинал, Аллагьас кӀодо гьареги. Гьаб имамас бицараб жоялдасаха нилъеда бихьанаха Умму ХӀабиба, гъолда бихьарабщинаб къо, гъолъие букӀарабщинаб захӀмалъиги. Гьанже всё равно гъолъ дин течӀо. Давайте гьанже нилъго сравнить гьареха. Нилъее дин лъугьун буго второстепенный жо. На последнем очередь. Дидаса байбихьун киназего. Цо гьитӀинаб проблема кколеб бугонани диналъул жо гьабизе, нилъеца гьеб тола. Толарищха, в первую очередалда лъоларо, щиб гьабулеб бугонани. Элементарный сбор букӀа, мажлисазде ракӀари букӀа, яги лъимал дарсиде хьвадизаризе букӀа, яги ригьин цӀа гьабиялъулъ букӀа, я хвел-хобол кьеялъулъ букӀа, цо гьитӀинаб нилъее бокьулареб хӀалалъ, обычно гьабулареб хӀалалъ гьабизе кканани, нилъее гьаб жо захӀмалъула. Гьанже халай гъой Умму ХӀабибая. Дин, росас гъой тӀамулей йикӀана дин хисизе. Нужеца нужда нилъго представить гьаре, батӀияб хӀукуматалда, къватӀисаб улкаялда, гӀадамги лъалареб бакӀалда, мунго цояв хутӀулей йиго мун, росасул щибго поддержкаги гьечӀо, гьитӀинаб лъимергун цадахъ. Гьеб бакӀалдаги гъолъ Аллагьасул дин тӀаса бищана, Аллагьас гъолъие кьуна дуниялалъул рокъоги ахираталъулго рокъоги кинабниги лъикӀабщинаб жо. Аварагасул чӀужу йикӀиналдасаги лъикӀаб жо щиб бугеб? Цинги нилъее Аллагьас цо кӀиго аят бицине бокьун буго, кинабниги жо лъикӀ нилъ рукӀинги, квешго нилъ рукӀинги, гьеб буго нилъеда кодоб. Гьелъие далилги буго гьаб аятал. «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى», щив вугонаниги лъикӀал гӀамал гьабурав, бихьинав вукӀа, цӀуяв вукӀа, «وهو مؤمن», гьевги бусурбанав вугонани, «فلنحيينه حياة طيبة», жинца обязательно кьолила гьев чиясе берцинаб гӀумру гьаб дуниялалдаго. ГьечӀищха, гьанже, «ولنجزينهم بأحسن ما يعملون», гьесие жазаги гьабулила бищунго лъикӀаб, гьес гьабураб жоялъухъ бищун лъикӀаб жаза кьезе бугила гьесие. Ахираталъул рокъо алжан кьела, тӀадегӀанаб макъамал кьела, эб гуреги, гьелда тӀаде дуниялалъул рокъоб бищун лъикӀаб магӀишат, бищун лъикӀаб хӀаят, чӀаголъи, жизнь кьолила гьев чиясе. «من عمل صالحا», лъикӀал гӀамал гьабурав чиясе. Гьаб аяталдалъун нилъеда бихьулеб буго, кинабниги иш, кинабниги жо нилъеда кодоб букӀин. Сунца нилъ рукъулел ругел гьанже, хадуб Аллагьас тӀаде хъван бугилан абун чӀезе рес бугищ нилъее? Хадубги Аллагьас абулеб буго: «ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». Щив вугонаниги жив рехсиялдаса, ай, зикриялъул магӀна буго, аварагги витӀун, нилъеда дин гьабизеги малъун, магӀишат гьабизеги малъун, кинабго бихьизабун, хӀукан гьабун нилъеда малъун хадусала. أعرض عن ذكري, дидаса вуссарав чийила, жинца гьесие معيشة ضنكا, захӀматаб, къваридаб магӀишат кьезе бугила. Дуниялалъул ахират гуреги гьаб дуниялги захӀматлъизабизе бугила. Нилъеца лъикӀ гӀамал гьабулел рукӀун, ахираталда кинаб бугин, лъикӀаб бугин. Ахираталда гуребги, дуниялалъул рокъоб лъикӀаб букӀуна, من عمل صالحا, лъикӀ гӀамал гьабурав чиясе. Гьединлъидал гьаб кӀиябго аяталдаса нилъеда бичӀчӀулеб буго, гӀемераб лъайги, гӀемераб чӀахӀи-тӀахьалги нилъее къваригӀунаро, дагьаб жоялъ. Дагьаб жоялда гӀамал гьабизе Аллагьас къуват кьеги, цинги дида бакьайса руччабиги лъана, лъаралщиналги тӀокӀ гьечӀеб лъикӀал ратана, жал цо дагь нахъе ккарал ругила абулаан гьал диналъул рахъалдасан, нилъеда бихьулеб буго гьал подарказда рекъонги, нужер конкурсалда рекъонги, нуж нахъе ккарал гьечӀелъи, районалда бищун цере ккарал рукӀин. Гьанже гьале гьаб зал цӀур, залалда жаниб бакӀуларегӀан гӀемерал гьаб хадусеб конкурсалде данде ракӀаризе хъван батаги, я Аллагь. Цинги, амин, Аллагь, гьанже Аллагь разилъаги дун гьани ахӀаралъуги гьаниги ячӀун, нужее пайда кьезе, цо гьитӀинаб пайда дидаса нужеца босун батанани, гьеб буго дие бищун кӀудияб харжги, подарокги, гьанже гӀадада хвар батуге нилъ, я Аллагь, Аллагьас кӀодо гьареги. ХӀалал батӀа гьабун, гӀумру тӀамизе малъулеб, Халикъасул калам хъвараб, цӀале Къуръан, цӀале Къуръан, цӀале Къуръан, цӀале Къуръан. Жаббарасул амру-нагью жинда жаниб лъураб китаб, жагьилас гӀадин те. кинаб руссинаригиха Къуръаналде. Гьанже, диналъул яцал, грамотайин букӀуна цо кьолеб жо. ХӀакъикъаталда гьеб грамота буго гӀажаибаб жо. Щивав чиясеги бокьулеб, бокьаращинасеги щолареб. Аллагьас гьанже щвараз баракат бугеха. ХӀакъикъаталда нилъее лъазе кколеб жо буго, нилъеца абула цо конкурсалда участвовать гьаризе кканиха. Аб жиндего гурищила цӀалулеб бугеб, щайила конкурсги гьабги дабги жинца жиндего телин абун. Гьагъаб жо буго гӀадамас мекъаб жо. Нилъеца байбихьудаги бицунеб гурехъо. ГӀадамас жиндего тезе, дин лъазабизе, дида бичӀчӀолеб магӀна, жиндего дин гьабизе ккола гъос, лъазеги гьабизе ккола гъос, лъараб жо къватӀибеги кьезе ккола гъос, гъоле бусурманчи вукӀизе кколев. Жинцаги малъулев, жинцаги лъазабулев, чиядаги малъулев. Гьанже нилъеца халат бахъичӀого. ТӀоцебесеб лъабабилеб месда ккола чагӀазе грамота кьелаха, гьабула гӀажаибаб группа лъабабилеб месда. Дидаги ккун букӀуна, тӀоцебесеб азухъ хъвай-бихьараб мехалъ, первый место рачӀин абун, ну, проверка гьабуна, лъабабилеб ккана хӀайгачӀ хӀикмалъи. Суалазул абунани, диналъул яцал, нужеца хъван букӀана кутакасан лъикӀаб жавабал. Нилъерго пикруялда рекъон, амма нилъеца абун букӀана тӀехьалда рекъон букӀизе бугин абун. Лъабабилеб месда кколеб буго нилъее Хайруллаева Залима группаялъе. Аллагьас баракат бугеха гьазие. КӀиабилеб месда. Гьале 14 чи, нужес хӀисабе, командаялъа щуго чиха, 14 чи, гьеб бакӀалда кӀиабилеб месда. Аллагьу акбар. Первое место буго, гӀажаибаб место. Первое место лъикӀана цо гьадин жо. Место, гьанже гьедун абунани, ракӀалда букӀана, вообще цогидаб бакӀалде инин абун. Амма бачӀана вообще батӀияб бакӀалде. Цо Аллагьас букӀунарищ, цо щибаб жо жинде-жинде рекъезе гьабураб киниха, щибаб местаха жинде къварар жо къварар бакӀалде. Гьеб ине ракӀалда букӀараб бакӀалде места бачӀинчӀолъи цо дагьаб захӀмалъана, амма гьаб бакӀалде бачӀин цо дагьаб разилъана. Гьеб кколаха плюс-минус тохалъа ккола жо. Гьанже, диналъул яцал, нилъеца хӀисабе, нилъеца бергьенлъина абулеб жо, гъоб буго гӀажаибаб жо, щивав чиясе бокьулеб жо буго, нафсалъе бокьулеб жо букӀиналъха. Амма хӀакъикъаталда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялъул цо суалги жавабги, гьагъа щивав участникасда гьагъаб бакӀалъа лъан батанани, гъов чияс цӀалун батанани, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру лъазабизин абун, гъоле бищун кӀудияб бергьенлъи. Гъоб бергьенлъи щвана киназего. Аллагьас хадур-хадурги гъодин участвовать гьаризе тавфикъ кьегиха. Цоги абизе бокьа жо, нилъер Хунзахъ букӀана сон цере мажлис, мавлид хадиб нашид букӀана дура. Гьадаз абулеб букӀана, нилъер росулъела жеги дурани рихьичӀел гӀемерал чагӀи рихьанила нилъер росулъан мажлисалда. Цинги жакъа бачӀана дир гьадинаб пикру. Нилъеца росулъ гьабулеб мажлис, гӀарац хьитӀун бертан ричунде гьабилеб гӀадамал рачӀине. Гъодин ун бугони, унел руго доре къватӀире цогидаб бакӀалде. Щибго гьечӀого нилъ рачӀани гӀун, гӀенеккизе рачӀанан ругеб бакӀалде дагьал рачӀун руго, а къватӀире уни гӀемерлъун руго. Щиб букӀина гьагъаб бичун бертазухъ гьабунани кинда нилъ гъоб ккелеб? Гъаб щай буго, диналъул яцал, гьадин жо букӀуна гъоб. Цо чияс цо машин бичулеб бугонани, учузаб къайдалъ гъоцо гъоб босула рохун батулин абун. Хвараб машиналъул багьа хира абунани, гъоцо гъоб босула цӀияб батулин абун. ГӀадан гъодин чи бицараб жо букӀулев чиха. Амма нилъеда лъазе ккола, Хунзахъский районалда бакьайчӀаса чиясе бекьичӀтӀиде росдаса цебесеб щибгӀаги букӀизе бегьуларо. Нилъее тӀоцебесеб бокьизе ккола нилъго, нилъего росу, хадуб гьабизе ккола нилъеца цогидаб бакӀалда жо. Аллагьас гьедин гьабизе тавфикъ кьеги. Нужехъе жакъа щивав чиясго кьунаха цо-цо тӀехь. Дида ккола цониги ас абичӀо, дие гьеб щай къваран буго, щай кьолеб бугин абун. Гьеб тӀехь кьеялъул хӀикмат буго, диналъул яцал, гьеб буго нилъер конкурс абулеб жо. Гьеб тӀехьалъул магӀна щиб? Гьеб тӀехь буго основы религии. Гьал учительзабазда лъикӀ лъалеб батула гьеб основы религии абулеб жо первый место босун батула гъоз. Исламалъул кьучӀ, фундамент. Нилъеца минаги бачӀого челдахъ бана абун, нилъер мина бахун чӀоларо. Нилъеца цебе фундамент лъула. Гьеле гьеб тӀехь буго гьеб фундамент, аслу, кинабниги жо къварараб. Гьанже дир Аллагьасда хьул буго тӀоцебесеб, кӀиабизе нужеда хьул буго, жакъа гьаб жаниб бикьарабщинаб тӀехь цогӀаги тӀехь гӀадада букӀизе гьечӀин абун. Гъоб рузманалда тӀехь бикьулеб мехалъ цояв вачӀун аскӀове, гъос абуна, багьа щибила тӀехьалъул. ТӀехьалъул буго, диналъул яцал, цо кӀудияб багьа. Кьезе хӀал кӀоларебха гӀарцудалъул, щайин абуни гьедигӀан кутакаб жо буго жаниб хъвараб. Амма нужее гьеб кьолеб буго участвовать гьабуралъухъ, участникалъ нуж рукӀиналъе. Аллагьасде хьул бугоха нуж кинабани рачӀинин абун. Гьанже нилъеца цойги нухалъ нашид ахӀизеги рагӀи кьела. Славься, Хабиб, я Мухаммад, мира, милости тебе. Славься, наш великий, славный предводитель уммы всей. Станьте, умма Мухаммада, славен наш великий вождь. Восхваляют Мухаммада ангелы на всей земле. Саллаллаху алейхи ва саллям. Восхваляют Мухаммада ангелы на всей земле. Он прекрасен нравом чистый, он для уммы свет очей. Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах. Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах. Мухаммад рахматан гӀаламина. Мухаммад рахматан гӀаламина. Мухаммад рахматан гӀаламина. Мухаммад рахматан гӀаламина. Я Рабби, защити нас от плохого на земле. Я Рабби, одари нас лучшей участью для нас. Приведи, Всевышний, умму по стопам Мухаммада. Мы скучаем, о великий, по пророку уммы всей. Мухаммад рахматан гӀаламина. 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 Славься, умма Мухаммада, осчастливил нас Господь. Радуйтесь, о мусульмане, наш пророк, он лучше всех. Ожидаем, о Мухаммад, шафаата в судный день. Просим, не забудь заблудших, мы нуждаемся в тебе. Ты для нас, как лучик солнца, освещаешь весь наш путь. Мухаммад великий, славный, Мухаммад лучший пророк. Мухаммад рахматан гӀаламина. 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 Гьанже нилъеца нилъер рукӀарал участникал киналго цереги рачила. Грамотабиго гӀодотун хвел кодокколезул. Гьеб мехалъ киназего цо-цо сайгъат кьела. Гьаб сайгъат кьелъул ккана гьадинаб хӀукму. Нилъер обычно букӀуна призалъе бихьизабураб гӀарац. Гьазиги букӀана гьединго бихьизабураб гӀарац. Цо видео буго нужер дуба бахъараб, дуй бокьухъ батани, алхӀамдулиллагь, Аллагьила, мекъаб батани, тавба, астагъфируллагьин абун цо рагӀаби родурахъе толчи лъалечӀо. Гьадаб видео бихьа заманалъ ккана гьабада гьоркьоса гӀадан батӀа гьавизе бегьиларин, цо грамотабазелъун гуронани, кьолеб жо киназул кьелин абун. Гьелъ дида ккола нужги гьелда рази рукӀин абун, рази гьечӀогонани хъисизабизе гьечӀелъидахъа. Гьелъ рачӀаха цере участникал киналго берцинго нужего сайгъат цӀалани босизе. Гьес Аллагьасеги кьурала, Аллагьас кьурал нигӀматазухъ. Нилъеца тӀоцебесеб, нилъее лъазе ккола гӀадамас нилъее гьабураб пайда-хайир, сунде гӀоло щиб гъос гьабулеб батаниги. Гьединлъидал дун бакьайчӀо дибирлъун вачӀарас нахъе, нилъер гъоркьуги нилъер центральный мажгит бакӀарула нилъер диналъул яц Хансацаги гьелъул гьудулалъ ПатӀиматищал, гьез кӀиязул цадахъ уже ункъоги сон буго дида лъан, дида лъаледеги букӀинарищха, лъанжеруса хадуги гьабизе, иншаллагь, кколбаз гьабилин абун. Гьанже гьезие кӀиязулги бокьун буго цо-цо подарок кьезе, гьезасанги Аллагь разилъаги, гьеб рацӀцӀалъ гьабизе Аллагьас гьезиеги тавфикъ кьеги, гьезие баркала кьезе, гьеб бичӀчӀизе нилъееги Аллагьас гӀакълуги лъайги кьеги.